ton frigo il sent pas très bon, bouge pas, je te donne une astuce avec un seul ingrédient pour neutraliser toutes les mauvaises odeurs. Pour ça, tu auras besoin de café et c'est tout. Tu as juste à te faire un café. Ensuite, t'attends. Ensuite, tu peux boire ton café. Mais surtout, ne jette pas le marc de café. On va avoir besoin de ça. Tu as juste à le mettre dans un verre et le mettre au frigo. Et avec ça, je te le garantis, finis les mauvaises odeurs dans le frigo. Si cette astuce t'a plu, n'hésite pas à t'abonner.